Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adoror báiyain, adoror bóinain. Manúic ókkole beggúnottú bálai goittó mone. Hodúne de asé bálai honnán nosine, ar hodúne bálai ziyán goittó sar, íbattú dú takat nái, cóñço óile goittó nosar. Ó hodún maincé cóñço cóñço bálai mikká goródde óile yíanoré tecera goittó nodibólla sa. Boro boro bálai goríbolla, íbar niyotor mazé aró boro asé. Alhamdulillah, Allaye toufik douk. Lekin ehón zettór bálai gorí faror, ar zonoré faida foóñsai faror. Ze manúic ók goi, tuáñr koum óile ók goi, oinno koum óile ók goi, halo óile ók goi, dóla óile ók goi, edeci óile ók goi, odeci óile ók goi, insán óile ói, tuñí zodi bálai gorí faror dóile, yíanor samara hámaha faiba. Hétolla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotoré zanai didde, "Ó añár ummot ókkol, tuáñra bála haz zin asé, ínoré cúñço mone nogoijjó. Ínoré cúñço hísabe, yían cúñço, yían ekkán honó ham no, en nobuijjó. Zettór bálai gorí faro maincóre, héttór goríbolla kucíc goijjó. Yíanor samara, yíanor notija beca beci boro faiba fore zere. Allah tabaraka wa taalaye beca beci musibotottún de asé basai félaibo tuáñre. Beci beci zorurot Allah tabaraka wa taalaye tuáñr fura goríbo." E Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé hádisor maze, "صنائع المعروف تقي مصارع السوء." Zetará maincé bála ham goríbo, e bála ham yían gorát táker, bála ham gorér. E manúice íbaye zibá bála ham gorér, íbaré Allah tabaraka wa taalaye beci hótara hótara dukkót fore de, musibotot fore de, hén hén sizottún Allah basai félaibo. Endilla duniyar maze zetará bálai goríbo ar zonoré, أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. Ahérator maze yó ítara ahlul maruf. Ítara zetará duniyar maze bálai goijjé ar zonoré, íba haró, íba honnúa, íba hondilla, ín forok nogoré, zettór zaré zendilla bálai gorá foré goijjé. E bálai ínor samarat ahérator maze íba faibo. Allah tabaraka wa taala íbaré honódin córmai nogoré. Ó báiyain, ekkán kissá, agor zomanar maze Boni Israilor tinnúa manúic, ítarar uore uggúa fattór za hoiyaré tará gañtor bútore fori giyé. Tará niyolto saádde niyoli nofarer. Te tará ki gorér? Hone hon bálai goijjé, ín tuwai tuwai Allattún kúzer, Allattún mager. Ekzone bóle ki goittó? Maa baforé beci hédmot goittó. Honókkan góror maze rizik ainle, dud tud ainne dóile, maa baforé nohábaitó, agottú fuaindóre nohábaitó. Zetún maa bafe nohá, etún foijjonto tíyai tákito. Ín rakí dito. Endilla aró uggúa manúic, onorá baiththá gorí hoiddé lamba kissá, hoto dilla riwayat lera asé. Endilla ar uggúa hoicca cabab, hoicca fua, íbar uggúa bura ham goríbolla bóli maiyafua uggúare de asé himmot goijjé, thiañ foicá diyé, étunor maze maiyafua íbaye íbaré nosíha goijjé, "اتق الله, Allaye dekí de no ni? Eé? Keéngorí Allar sámne juab ki diba?" Asté gorí maiyafua íbaré thiañ foicá hín diyaré bere yíantu Allaré dhoraiyaré giyé goi. Héilla ar uggúa manúic, híbar hañsé hodún uggúa maincé ham goittó. E thiañ foicá noloiyaré manúic íba dure giyé goi, no aiyé. Ze foicá íbaye ham goijjé de uá, thiañgún íbar hañsé baki accíl. Íbaye ki goijjé hín loiyaré, baráiye thiañ hínoré, baráiyaré ket hola goijjé, íballa sóol goru wagaira kinné, kini baade ar motto lamba cómoi loi fore zaiyaré manúic íba aiccé. Aiccér ar íba ze hókkan maigger ar, íbaye ki goijjé, zedún íbaye thiañ foicá loi baráiyaré mal bicí goijjé, sóol goru bicí goijjé, ín beggún diyé. Te e bála ham ziínoré yad gorí gorí Allattú maiggé, "Ó Allah, añára endilla bála ham goijjílam, ín tuáñre razi goríbolla goijjílam de óile, iínor de asé usila loiyaré añáráre ekkána gorí basai loó na." Allah tabaraka wa taala e fattór gán hotái félaiye. Hétolla adoror báiyain, muhtarom bái boinain ól, bálai zettór gorí farór héttór goijjó. Ebbare cúñço uggúa, zodi ekkán háñci mukká hotá hoi faro, honíkor uggúa thiañ modot gorí faro, honíkor ekkán hoor suor bebohár goródde furan hoor suor loi modot gorí faro, honíkor rasta dahái di faro, tuáñttú garí gúra asé, honóggua maincóttu nai íbaré foóñsai dit faro, yá honóggua biyarimmare ziyarot gorit faro, yá honóggua ocáyi manúic háito loito nai íbaré kessú hábait faro dile, honódin yían no cúçiyo. Zettór óibo uggúa, Allar hañsé yían boro. Tuñí ekhlasor sáñte Allaré razi goríbolla goijjó de óile, Allah tabaraka wa taalaye honó din yíanoré bekar félai no dibou. Tuáñlla bare bare, bare bare rakíbou. Duniyar maze yó Allah tabaraka wa taalaye musibotor rastattú Allaye tuáñre basaibou. Akérator maze yó Allah tabaraka wa taalaye zedún naz niyamot ókkol raikké, jannot raikké, Allar rahámot, nusrot, modot, izzot akérator maze faiba. Toi yar bade ya ikhwani, honó kiyóre duk dibolla no saiyó. Honó bondare duk dibolla no saiyó, honó mokolukore duk dibolla no saiyó. Tuñí honó kiyóre zulum goittó no saiyó. Zalem honódin no boniba. Mozlum bonile bono, honódin ar zonoré zulum no goriba. Nizor góror maze asé de ítararó no goriba. Fuain sáin, bou beti, maa baf, bái boinain, honikore zulum no goriba. Baáror maincóre zulum no goriba. Honó mokolukore zulum no goriba. Uggúa fiñára ók, uggúa kuñir ók, uggúa bilai ók, inore zulum no goriba. Onora hoi faro, fúinno, uggúa bilai bañdí zodi maiyafua uggúa ye, íbar zoriya jahannamot giyé, uggúa hóraf maiyafua, zutat goríyaré kuñiroré faní hábaiyé dé, yíanor zoriya manúic íbar, maiyafua íbar Allah tabaraka wa taala guná maf gorí ar jannatot diyé. Bála ham gorí yían honódin Allar hañsé bekar no za. Allaré razi goríbolla gorá foribó. Allah tabaraka wa taala beggúnore goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.